Mae bryniau twrch daear fe hyn yn ddefnyddio i ni i wybod lle i edrych am darnau o'r tools o'r bobl neolithig. Un rheswm am hyn ydy oherwydd mae'r twrch daear eu hunan yn dod â darnau o'r tools fel hwn yn fflec oddi wrth un o'r bwyelli oedden nhw wedi creu. Mae'r twrch daear eu hyn yn dod â nhw i fyny pan mae'n creu bryn fe hyn. So, da ni'n mynd o gwmpas fel arfer ac yn cicio nhw drosodd i weld os oes yna ddarnau ohonyn nhw dal ar ôl yn y bryn.